Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panglimbakan kasus COVID-19 anyar ring nasional kauningin sayan tedun. Ring tanggal 17 Oktober, pawewehan kasus kantun mungguh ring panyiuan diri. Pawewehan pasien COVID-19 sane kenak nglangkungin wilangan kasus anyar, wilanganipun wenten panyiuan diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 wenten 1.633 diri, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane wilangan pasien kenak wenten 1.309 diri. Asapunika taler indik pasien seda wenten 14 diri. Dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan karo 11.000 diri, daweg pandemi nglimbak bulan Maret warsa 2020. Indik wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambanin wenten langkungan 16.000-an diri, saha sane keni panglalah ingan wenten langkungan 2.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.